Hátt í 200 hafa greinst með koronaveiruna hér á landi síðustu tvo daga. Langflestir hafa greinst á höfuðborgarsvæðinu þar sem hertar sóttvarnareglur tóku gildi í dag. Reykvíkingar sem fréttastofan tók tali í dag höfðu sett upp grímu en kipptu sér lítið upp við breytingarnar. Skagamenn hafa litlar áhyggjur af því að höfuðborgarbúar sæki þjónustu þangað vegna lokana. Koronaveiran geisar sem aldrei fyrir í Austur-Evrópu og víða í álfunni er nú gripið til hertra sóttvarnaraðgerða. Börum og kaffihúsum í Brussel verður lokað í mánuð og óttast er að sjúkrahús í París séu að fyllast. Breyta þarf lögum og reglum opinber fjármál svo að hægt sé að reka ríkissjóð með nógu miklum halla til að bregðast við faraldrinum. Seðlabankastjóri telur tímabundin hallarekstur skynsamlegan. Viðkoma hafarnarstofnsins er með albesta móti í ár og útbreiðsla landið eykst. Dýravistfræðingur segir viðhorfsbreytingu hafa orðið gagnvart friðhelgi arnanna. Gott kvöld. Álag á Landspítalann eykst ört og sífellt fjölgar í hópi þeirra sem þurfa læknisaðstoð vegna koronaveirunar. Smit hjá starfsfólki í spítalans setur strik í reikninginn. 87 greindust með koronaveiruna hér á landi í gær. Helmingur var í sóttkví. 795 eru nú í einangrun með sjúkdóminn en hátt í 200 smit hafa greinst á einungi síðustu tveimur dögum. 70 þeirra smita má rekja til hnefaleikastöðvar í Kópavogi. Nú liggja 20 á Landspítalanum, þar veru fjórir á gjörgæslu og þrír í öndunarvél. Þessi stöðugi vöxtur í fjölda tilfella undanfarið leiðir náttúrulega til fjölgunar innlagna og við búumst við því að þeim muni fjölga á næstu dögum. Þetta er náttúrulega alvarleg staða fyrir okkur, einkum og sérlega vegna þess að þetta setur aukið álag á göngudeildin okkar. COVID-göngudeildin gegnir lykil hlutverki í því að minnka álag á heilbrigðiskerfið í farsóttinni. Þar er grannt fylgst með þeim sem smitast af veirunni, svo hægt sé að grípa fyrr inn í og koma í veg fyrir innlögn. Hátt í 30 starfsmenn bráðamóttökunnar eru í sóttkví eftir að starfsmaður greindist með veiruna. Margir starfsmenn spítalans hafa sýkst í þriðju bylgjunni sem hefur sett strik í reikninginn. Tvímælalaust hefur það gert það og það hefur leitt til aukinna verkefna fyrir allra viðbragðsaðilinn spítalans og náttúrulega lagt skorður á starfsemina. Már segir að enn þurfa að bíða í einhverjar vikur áður en árangurs hertra aðgerða verður vart. En minni hraði í samfélaginu í fyrstu bylgju faraldursins minnkaði álag á gjörgæsludeild verulega. Gjörgæsludeildin er fremur illa stödd núna. Við höfum svigrúm til að fara upp í nokkuð mörgu stæði til viðbótar og ef það kostar það að við þurfum að draga þá úr skurðstofustarfsemi á móti. Hertaraðgerðir hafa tekið gildi á höfuðborgarsvæðinu en rúmlega 95% smita síðustu daga hafa greinst þar. Til viðbótar við 20 manna samkomu takmark á landinu öllu er 2 metra regla nú í gildi á höfuðborgarsvæðinu. Grímuskylda hefur verið hert og ýmis starfsemi er óheimil. Nudd og hárgreiðslustofur hafa til að mynda skellt í lás, sundlaugar lokað og mörg leik- og menningarhús. Hafa þessar hertu aðgerðir á höfuðborgarsvæðinu haft áhrif á þig? Nei, raun og ekki nema fyrir utan grímuna sem ég er að nota. Já, heilan helling. Starfið mitt er til dæmis lokað. Við erum með hjálparstarf fyrir fólk, kaffihús og annað sem við þurfum að loka. Nei, ekki nema bara ég passa mig og fer ekkert nema það sem nauðsynlegt fyrir mig. Bara það svo lítil umferð hérna. Aðalega það, sko. Og það náttúrulega kemur niður á sölunni. Þurfti þú sjálf að afbóka eitthvað, til dæmis í klippingu eða eitthvað slíkt? Heyrðu, nei, reyndar ekki. Ég nýlega búin að fara í klippingu. Nei, merkilegt nokk. Ég var bara alveg laus við öll plön, þannig að þetta bara hentaði ákjörlega. Nei, ég var nýbúin að láta klippa mig þegar þetta er lokuð. Svo ég er alveg safe til jóla. Jólaklippingin klár? Já. Mikið álag er á almannavarnadeild ríkislögreglustjóra vegna fjölda fyrirspurna hertar aðgerðir. Á vefsíðinu covid.is má fá svör við öllum helstu atriðum sem kunna að vefjast fyrir fólki.
Hertar aðgerðir gilda ekki í sveitarfélögunum næst höfuðborgarsvæðinu eins og hér á Akranesi. Það þrátt fyrir að mikill fjöldi fólks fari þar á milli á hverjum einasta degi. Þá vöknuðu áhyggjur það að borgarbúar myndu leita í þessa bæi í auknum mæli til þess að sækja þjónustu, eins og til dæmis að fara í klippingu. Hafa einhverjur á höfuðborgarsvæðinu heyrt í þér? Ég náttúrulega ekki með marga viðskiptavini sem eru úr Reykjavík, en eitthvað það samt. En þeir hafa allavega ekki hringt, sko. Ekki en það. Það er náttúrulega bara fyrsti dagurinn. Talandi það að það mikill samgangur á milli Akraness og Reykjavíkur, vekur það ekki? Nei, alls ekki. Við erum öll almannavarnir. En við verðum náttúrulega bara að fara eftir tilmælum sóttvarna teymisins og fara eftir því sem þau segja. Öðrisi náum við ekkert að koma að þessu niður, sko. En það er engum, ég banna engum að koma. Sum okkar verða bara að láta hári vaxa. Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóri, segir skynsamlegt að reka ríkissjóð tímabundið með halla til þess að bregðast við þeim mikla samdrætti sem nú í efnahagslífinu. Hins vegar þurfi stjórnvöld að koma ríkisfjármálum í jafnvægi leið og aðstæður batna. Efnahagshorfur hafa farið versnandi að mati seðlabankans á síðustu tveimur mánuðum vegna útbreiðslu kórónuveirunnar. Peningastefnunefnd bankans kynnti í morgun þá ákvörðun að halda stýrivöxtum óbreyttum og verða þeir því áfram 1%. Helstu greiningaraðilar hafa spáð því að samdráttur á þessu ári verði eitt sá mest í yfir 100 ár. Ég tel að það sé mjög skynsamlegt núna að reyna að nota ríkisfjármálin til þess að bregðast við þessu samdrætti sem við horfum núna fram þennan vetur. Þá með eins og er velta því fyrir sér hvort að þegar samdrátturinn gengur yfir, hvort að ríkið þurfi ekki bregðast aðeins hraðar við að koma ríkisfjármálum í jafnvægi. Veiking krónunnar hefur ýtt undir verðhækkanir og mælist verðbólgan úr 3,5%. Ásgeir telur þó líklegt að verðbólgan minnki verulega strax í byrjun næsta árs. Eftir jól, má segja, erum við með efnahagslíf sem í samdrætti, mikið atvinnuleysi og það er eiginlega margt hugsanlegt að við getum verið að sjá einhverja verðbólgu mikla á þessum samdráttartímum, þannig að við búistu því að hún er rauninni bara gangi tiltölulega hratt niður. Breyta það lögum opinber fjármál til þess að hægt sé að steypa þjóðinni í nógu mikla skuldi til að bregðast við COVID-19 kreppunni. Hagfræðiprófessor segir að það hafi í raun verið eina leiðin til þess að forðast alvarlegt samfélagstjón. Það blæs ekki byrlega fyrir íslensku þjóðinni í efnahagsmálum ef horft er til fjárlaga og fjármála áætlunar næstu 5 ára. Gert er ráð fyrir tæplega 300 milljarða króna halla á rekstri hins opinbera á næsta ári. Hallinn minnkar svo smám saman og verður rúmlega 80 milljarðar árið 2025. Það gerir meiri 900 milljarða halla á 5 árum. Það mikill og langvarandi hallarekstur og sökudólginn þekkja allir. COVID-faraldurinn geisar heimsbyggðina og veldur allstæðar þungum búsifjum og Íslendingar eru reyndar í hópi þeirra heppnu. Ég held að þetta sé nánast óhjákvæmilegt. Og þetta vegna þess að við komum inn í þessa kreppum í mjög góðri stöðu með 30% skuldir þessum opinbera sem hlutu allar landsframleiðslu. Það eftir að tvöfaldast á þessum tíma. Hér áður fyrir hefðu flestir ráðamenn og alþjóðastofnanir boðað mikinn samdrátt og niðurskurð til að bregðast við hallarekstrinum. En nú komið annað hljóð í strokkinn. Við teljum að það myndi einfaldlega auka atvinnuleysið, dýfka kreppuna ef við færum í harkalega niðurskurð á þessum tíma. En það verður ekki leiðin út úr þessari kreppu að ráðast í mikið niðurskurð. Það verður mistök af hálfu allra að mínum að boða mikið niðurskurð ofan í stóra verkefni vetrana sem atvinnuleysi. Þessi stefna ekkit einstæmi hér á landi. Bæði Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn og OECD hafa hvatt ríkar þjóðir heims til að hætta hafa áhyggjur af opinberum skuldum og notfæra sér í staðinn lága vexti til að fjárfesta í innviðum, störfum og umhverfisvænni tækniþróun til að koma hagkerfum heimsins aftur í gang. Ég held að það sé einfaldlega vegna þess að skaðin sem yrði ef að ríki verður að reyna að halda til þessi jöfnuði í ríkisfjármálunum, hann yrði alveg gríðarlega. Þá er ég að tala samfélagslegan skaða. Sem þýtti enn meira atvinnuleysi, gjaldþrótt og fátækt. Óvenjulegir tímar krefjast óvenjulegra lausna og breyta þarf lögum opinber fjármál til að bregðast við faraldrinum. Í venjulegu ári gilda þær reglur að halli á ríkisfjármálum megi ekki vera meira en 2,5% af vergri landsframleiðslu og heildar skuldsetning ekki meira en 30%. Víkja má frá þessum reglum í 3 ár ef hart er í ári, en nú verða þær aftengdar fram til ársins 2025. Til dæmis segjum
svona að þetta sé nú allt saman yfirstaði 2023 ef það væri farið út í að reyna að halda þessum kurs sem að fjármálareglan segir fyrir þá að þá myndi það þýða mjög erfið og harða aðlögun þannig að það eiginlega óhjákvæmilegt að jafna þá út. Ég eiginlega ótrúlega sammála þessari stefnumótun þannig laga sko en mér finnst hún svona bara býsna skynsamleg. Nú að ljúka þriðja degi umfjöllunar Alþingis fjárlaga frumvarp næsta árs og 5 ára fjármálaáætlun sem forsætisráðherra segir byggja á hugmyndafræði velsældar hagkerfa. Jóhanna Vigdís, þú hefur verið að fylgjast með. Umræðan getur vart verið svipuð og hún hefur verið undanfarin ár. Nei, alls ekki. Það ekki sami kraftur í þessari umræðum, málin sem allt snýst jú þar að segja fjármálin og það heldur ekki sama orka hér í þinghúsinu og verið hefur, en það eru yfirleitt sára fáir hér í húsi á meðan á hverju umræðu stendur hverju sinni. Heimsmyndin breytt, veruleikin nýr, allt vegna kórunaveiru faraldursins. Og við þessar aðstæður þá ætla stjórnvöld að beita ríkissjóði til að verja grunnstoðir. Ráðherrar hafa staði hér fyrir svörum í dag og í gær sína málaflokka. Þar við komið fram að eitt langstærsta verkefni er bygging nýs Landspítala en 60 milljarðar farið það verkefni til ársins 2025. Bráðavandi ferðaþjónustunar blasir við öllum og þar hefur verið gripið til aðgerða og ráðherra hafa fulla trú á því hún taki kröftulega við sér. Umhverfisráðherra upplýsti hér í dag að horfið hafi verið frá áformum urðunarskatt og orð landbúnaðarráðherra bændur hér í gærkvöld hafa fallið í grýttan jarðveg en það var formaður Viðreisnar sem spurði ráðherra hvernig hann ætlaði að bæta kjör bænda og stuðla að betra verði til neytenda. Talandi frelsið sem bændur þrá og hafa að mörgu leyti vegna sem að fólk kýsir atvinnu, kýsir búsetu og það svona fyrsti kosturinn sem að við getum sagt að fólk hafi frelsum að velja. Ég held að það sé engin góðgá að ætla það að menn kjósi á mörgum ástæðum til dæmis að stunda sauðfjárbúskap. Maður heyrir viðtöl við sauðfjárbændur og á samtölu þau að segja að þetta meira lífstíll, heldur en spurningum afkomu. Og bændasamtökin þau sendi frá sér fréttatilkynningu í dag þar sem ummæli ráðherra eru fordæmd og málflutningi hans harðlega mótmælt. Þau segja ummælin skaðleg og skora á ráðherra og ríkisstjórn ráða bót á stöðu bænda. En við erum búin að fá góða gesti hingað til okkar í þinghúsinu. Nú, Willum Þór Þórsson, þú ert formaður fjárlaganefndar, það búið að vera ræða þetta núna í 3 daga þessi mál. Hvað stendur upp úr á þínu mati? Já, eins og þú komst inn á inngangi þá var þessi umræða mjög hófstæmd. Og kannski skildi engan undra af virðingu við þær kringumstæður sem við erum að kljást við, allt samfélagið. Þetta litar ríkisfjármálin, bæði innihaldið og umræðuna. En megin stefið auðvitað í þessum tveimur frumvörfum sem við vorum að ræða, fjárlaga frumvarp fyrir 2021 og ríkisfjármálaáætlun er auðvitað verja heimilin og fyrirtækin og leggja grunn að viðspyrnu til framtíðar til að takast á við atvinnuleysið. Oddný Harðardóttir, þú ert þingflokksformaður Samfylkingar en þú ert líka fyrrverandi fjármálaráðherra. Já, hver er svona ykkar afstaða hér? Hver er viðbrögð ykkar við þessu og hvað veistu ykkur vanta? Sko, það er augljóst að það er ekki unnið nægilega í því að ná niður atvinnuleysinu. Það hallar á konur í aðgerðum ríkisstjórnarinnar, það verður á fjölgastörfum í einkageiranum en líka hjá hinu opinbera. Og það þarf að taka betur utanum atvinnu leitendur og fjölskyldu þeirra, fólki sem verður verst út úr þessari kreppu. Það þarf að hækka bætur almannatrygginga og mæta sveitafélögum í erfiðri stöðu og svo er það skammalegt að við skulum vera eftirbátar hinna norrænu ríkjana í að vinna gegn loftslagsvánni. Það þarf að fjölga störfum, efla velferðina og skjóta nýjum grænum stoðum undir Þetta er alheims faraldur. Er þetta svona auðvelt að bara fjölga störfum og panta svona eitthvað hér og þar? Ég sagði ekki að það er auðvelt, en þetta er það sem er nauðsynlegt að gera og það er réttlættilegt við þessar aðstæður að ríki skuldsetti sig fyrir þessum framkvæmdum til skemmri tíma. Willum, býstu við að þessi mál muni taka miklum breytingum í meðförum fjárlaganefndar? Já, ég get alveg séð það fyrir. Hlutinni breytast bara dag frá degi og nú hefst vinna í fjárlaganefnd, en ég vil bara taka það fram að í þessum frumvörpum eru fjölmargar mótvægis aðgerðir. Þegar ég tala viðspyrnu, þá erum við að tala aukið fé til nýsköpunar og sérstakt fjárfestingar átak, þannig að við ætlum okkur að vaxa út úr þessu.
Willum Þór Þórsson og Oddný G. Harðardóttir, takk kærlega fyrir þetta og þingfundur hefst hér aftur í fyrramálið og þá mun fjármálaráðherra mæla fyrir nokkrum málum frá úr hans ráðuneyti. Nú Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra, hún farin í viku leyfi af persónulegum ástæðum og það Guðmundur Ingi Guðbrandsson umhverfisráðherra sem leysir hana af í þessa viku. En við viljum að setja gott hérna frá Alþingi að sinni. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís. Og við förum til útlanda. Metfjöldi koronaveiru smita greindist síðasta sólarhring í mörgum Evrópuríkjum. Staðfest smit í álfunni fóru í dag yfir 6 miljónir. Nýsjálendingar eru nú nánast lausir undan höftum vegna veirunar, en þróun faraldursins þar og hér hefur haldist í hendur þar til nú. Yfirvöld á Nýja-Sjálandi hafa vakið heimsathygli fyrir viðbrögð sín í faraldrinum og harðar aðgerðir til að sporna við útbreiðslu veirunar. Það liður rúmlega 100 dagar í sumar án þess að veiran greindist á Nýja-Sjálandi en þegar smit kom upp í haust var fljótlega sett á útgöngubann, meðal annars í borginni Auckland en því var aflétt í dag. Þar eru nú hvorki samkomutakmarkanir né nálægðaregla. Þróun faraldursins hefur verið mjög svipuð á Nýja-Sjálandi og hér á landi. Fyrsta bylgjan náði hámarki miðjan apríl en það gekk vel að ráða niðurlögum hennar. Sumarið var tíðindalítið, önnur bylgjan náði sér ekki á strik en leiðir skilja haustið. Þegar smitum fjölgar hratt hér á meðan nýsjálendingar búa við aukið frelsi. Þar greinast nú aðeins örfá smit á dag en þeim fjölgar á ógnar hraða í austur Evrópu. Metfjöldi smita greindist í gær í Búlgaríu, Póllandi, Úkraínu og Tékklandi. Í vestur hluta álfunnar staðan litlu skárri og reynt að bregðast við hópsýkingum í stærstu borgunum. Flest smit eru nú í Madrid, í París eru sjúkrahús að fyllast og fjölgun smita mjög hröð í Brussel og víðar í Belgíu. La situation dans notre pays est préoccupante et elle est grave. Nous voyons que quasiment partout dans notre pays, le nombre de cas est en augmentation. Öllum börum og kaffihúsum í Brussel verður lokað í mánuð, en í smærri borgum verður opnunartíminn styttur. Als dat nodig is om de pandemie in te dekken, dan is dat zo. Nou, eerlijk gezegd vind ik een beetje belachelijk. Ik ben van mening dat 2 uur verschil op café niet echt een groot verschil gaat uitmaken, want de mensen gaan blijven komen in massale aantallen. Die gaan gewoon 2 uur vroeger naar huis, maar voor de rest verandert er niet veel. Dómstóll í Grikklandi komst að þeirri niðurstöði morgun að nýnasista flokkurinn Gullin Dögun væri glæpasamtök. Þúsundir kröfðust þingstu refsingar yfir forustumönnum samtakana fyrir utan dómhúsið í Aþenu í dag og niðurstöðunni var vel fagnað. Þar kom til átaka milli lögreglu og mótmælanda. Flokkurinn kom mönnum á þing 2012 en rannsókn hófst á starfsemi hans ári síðar. Kveikjana henni var morðið á rapparanum Pavlos Fissas sem félagar úr Gullinni Dögun stungu til bana í Aþenu 2013. Mótmælendur sögðu niðurstöðuna sigur fyrir lýðræðið í Grikklandi. We're very happy, it's very important today. Even though right after the decision the police had us running, but today we're all right and we're back here. I think the court is just, but the problem is that this is a strike against fascism and the rise of fascism in Greece and all over the world, but I think the roots are still here and the real causes. Þá aftur heim, því haförnum hér á landi hefur fjölgað talsvert undanfarin ár og hafa síðustu 2 ár verið met ár í viðkomu unga. Fólk ber aukna virðingu fyrir friðhelgi haförna og gætir þeirra sem vitað er um. En þetta ár er nú bara næst besta varpár arnarins frá því að mælingar hófust fyrir 60 árum. Það eru bara aðeins í ferra sem komust í fleiri ungar. Hvað skýrir þetta? Já, það nú svona fyrst og fremst hagstætt tíðarfar á þessum viðkvæma tíma sem svona í maí og byrjun júní. Talið að stofn hafarna hér á landi sé 300 fuglar, þar af 85 pör sem hafa helgað sér óðal. Varptími hafarna allt frá miðjum mars og fram í ágúst. Á þessum langa varptíma getur vont veður og aðrar truflanir raskað varpinu. Örninn hefur góða aðlögunar hæfni, en þrátt fyrir það stofninn mjög viðkvæmur. Örninn nú búin að vera strangfriðaður í mjög langan tíma, hins vegar getum við fullist það að menn virði betur friðhelgi arnarins nú heldur en oft áður, þannig að það hefur nú örugglega stuðlað því að varpið hefur gengið betur að jafna því síðust ár heldur en til dæmis fyrir 40-50 árum þegar stofnið var nú bara innan við 20 pör. Er einhverjar skýringar á því, af hverju menn eru farnir að bera meiri virðingu fyrir þessari friðhelgi?
Já, það er nú bara viðhorfsbreyting, svona kannski að þetta gamla bændasamfélag svona sem að leita á dýrin fyrstur hans til að nýta eða eyða, að það er nú svona mestu leiti liðundurlok. Stór hluti Arnarstofnsins heldur til á vestur hluta landsins. En síðan eru komnir sterkur stofn hérna þessi Faxaflóan og eins er vaxandi varfi Húnaflóa. Það eru einn 7-8 pör sem er að trefja fyrir sér þar. En örni var náttúrulega út um all land hér áður fyrir, þannig að það er nú tölvert í land ennþá. Í Kastljósi í kvöld verður fjallað ofbeldi og slagsmál barna og unglinga. Samkvæmt alþjóðlegri könnun slást íslensk ungmenni miklu oftar nú en fyrir 6 árum. Ofbeldi er stundum tekið upp á myndbönd og dreift á samfélagsmiðlum. Rætt verður við Mörtu Kristínu Hreiðarsdóttur frá lögreglunni, en lögreglan hefur unnið kerfisbundið að því að uppræta þennan vanda með því að horfa á myndböndin með gerendum, þolendum og foreldrum þeirra. Og Sigurður Jónsson viðurfræðingur segir norðlæga átt framundan, golu eða kalda og það bæti í norðanáttinni annarkvöld, rigning eða súldum landi norðanvert en skýjað með köflum og úrkomi lítið sunnan til. Hiti á bylnu 1-8 stig. Sigurður flytur okkur spá sína þegar að Einar Örn Jónsson hefur sagt íþróttafréttir en í þeim er þetta helst. Aron Einar Gunnarsson segir það mikið afrek ef Ísland kemst á 3. stórmótið í fótbolta í röð. Ísland mætir Rúmeníu í umspili sæti á EM annað kvöld. Við erum einhvern veginn bara fullir sjálfstraust í þetta verkefni. Rúmenar æfðu á Laugardalsvelli síðdegis. Þeir eru klárir í slaginn og ætla að leggja allt í sölurnar. The team will be ready to sacrifice more tomorrow. He will qualify. HSI, KSI og KKI hafa öll frestað leikjum á sínum vegum í kvöld. Þau bíða frekari leiðbeininga yfirvalda, áður en frekari ákvarðanir mótahaldar eða teknar. Og það var helst í á okkur í 15. í kvöld að hátt í 200 hafa greinst með kórónuveiruna hér á landi síðustu 2 daga. Langflestir hafa greinst á höfuðborgarsvæðinu þar sem hertar sóttvarnareglur tóku gildi í dag. Og Reykvíkingar sem fréttastofan tók tal í dag höfðu sett upp grímu en kipptu sér lítið upp við breytingarna. Skagamenn hafa litlar áhyggjur af því að höfuðborgarbúar sæki þjónustu þangað vegna lokana. Koronaveiran geisar sem aldrei fyrir í Austur-Evrópu og víða í álfunni er nú gripið til hertra sóttvarna ráðgerða. Börum og kaffihúsum í Brussel verður lokað í mánuð og óttast er að sjúkrahús í París séu að fyllast. Breyta þarf lögum og reglum opinber fjármál svo hægt sé að reka ríkissjóð með nógu miklum halla til að bregðast við faraldrinum. Seðlabankastjóri telur tímabundin halla rekstur skynsamlega. Viðkoma hafarnarstofnsins er með því albesta í ár og útbreiðsla landið eykst. Dýravistfræðingu segir viðhorfsbreytingar hafa orðið gagnvart friðhelgi arnanna. Þessum fréttatíma er að ljúka. Það er ætíð nýjar fréttir að finna á rúv.is og í spilara rúv og appinu fyrir snjalltæki má horfa og hlusta á dagskrá okkar í útvarpi og sjónvarpi. Næstu fréttir klukkan 10 kvöld og vefurinn rúv.is eins og ég sagði, uppfærður allan sólarhringinn, verði sæl.